La le tato wo le pa ia o le tua. E amata ai le tato whamamoi. E te le aba ma le whanalo. O ke wala aua tuai le wafionga le ti akono. Le whengainga taulangi le whawina le tupia. Ia, tio mea e amata le tato sa ninga ma le anganga whanalo. Lea tatou oi no mo le atua e pātai alo nā loko mo lo nā ina ua mwhai whatapuina le manuia le pāmoemoe e ona iai ni nei asi o tatou sis patasi fua le mani malo kamisa o le suapu mā mo le alo mo le ngāna ia a whai mātou te pāpea ipo o taunu le nei pāmoemoe ona o i mātou sa kāpenaina ma fua ona whaia lava lea ma whailoanga o lo mātou whaamaua lurunga i tātou wāna o whai. A o le neina o mātou ioe ma tatonu ia ua taunu le nei whaamamoe ona o lau pia. Lea ua mātou papea i puai o mani o mani malo sa o pālani nei tama. Tai loa loko mo lo wanga le lei. Wa ua mātou ioi ma tatonu o le tangata lava e tāpena ma fua. A o lau pio e pātau nuina i manui. Lea lau ua mātou mata no puai ni nei vai ma lea. Mātou mori mawina loa lopa sisi ina ua papena una matu wa whanga putu mai sa aina tas matu wa aina mawo mai masani malanga mau mai papo no nei fama moi pape koi tono sa monei e o lupe a sa bao es au lea ua pui patasi ono lo malo patasi man e ia oiro matu tua e pavo ma ia whamanu ina pia le suapa sisi ese o lau. Ngā rawa lea o mātou i tangata pātou waa, i tangata i lea ato soa i mo lau siripanga pa ia. Whasipo lava i mātou mo te pā e le parapana. O wā mata lava o māsias. A o mātou o ngāna pānia o le lotu salmo. Talo ai mo lau whamanga logo. E nei aso mo le pāmoemoe o loa na e sirapia. Au mātou lava o ni tangata i mātou te sa ili atu i atu o i teimi uma o wāre whātinonga o mātou pai ngātou langa o mātou wauma wai o langa. Mātou te talo to mā i a lopa tātou malau pio i le nei pāmoemoe e manu i ai. Aua e te tulapo ina lau whanau, i e whapenau na tātou, i ai patasi ma oe, le amatanga se i pā ia pā inua, i au na pā i loa po i leo le manu siksi ese o lau pio, e ala i segi ina ma se pā putaia, se pā minue si ai ma pā leo, e lau whanau. Au nei lava vai o le asa te mā, me nāre mātou ki talu. E alofa mo māputaina i mātou e manu ai le pāmoemoe. Papenau ni tāpena ai se anganga. Na mātou anganga pia pai patasi. Se au aina, au se ekalesia ua whapa ia ma whamaia i ai lau ia. O lele mātou te talo, e ala i lola le suapa i Yesu. Maria pa i ai tinao le ekalesia, si ai mātou o lo supa i ati i ati oi. Keresia pa ia Yesu tama me mea, ta aksia i mātou o lo supa i ati oi.
le suafu te ma le alu ma le ngā paia. Amen. Mai matau sa e ona malele au sino le tala le lei ni ta au po wa ale le fa polo ma le fa mo le to wa luna lofa malona le lei o fata nu ai le fa mo le ni ta au ya ile o le matu manatu ya i fa manianga le tua i lo fio ma le ti akono ma le tua ya fa pe po yo fio mai ele pulo le matanga alwenga ile ofionga patolo ya mise ya le au failot patele ma patele tulonga tapo Samoa tulonga aina malano tama o tama ma aina tulonga tumua mapumi tulonga tu au malantawa tulonga aina ile tai male pa au fonoti longa le fale tolu ma to o le fale una longa le tapo iba longa Samoa po aya vielo leo e fai ma fonga ta moni o le fionga le pune o le petanga venga fionga ya patele patolo le fionga ya sefo totini le fionga ya sefo vili le fionga ya patele Mikaele tui mamabe le fionga ya Mikaele tuvini ele ngata lea o le fionga le te akono mal patu o le tengai ngata ulangi al fomunale tufia ai fa pele ai o le nei kale sia velo leo mato ke fa peno e tuai ele pa ia mau luma o Samoa poto le nei tula le taiao male aso ia leo le ngona mal mato tala pe mato tala i pa ia mamalu o Samoa ele ai se poto po se vabe na stoena vesia pa ia mamalu o Samoa pa pele o mato tala ia afifio mai a matala mai ao mali mai o mauluma le whaamai moe le kalesia le amatanga o le whaamai moe ona o loto wafio mai matala mai ao ia ile o le mato petrunga ia o le atatum aleanga fatasi e tusa o le neiaso ele o le mato tala ia o le atatatu na ipeselea o na amata i lolo o le tato proklame o le amataina o le tato proklame ia o te wala o tuai la o fiunga patele patolo matialasi o le pulo le tanga venga ale pea matua mua e te talaina le tato whaamoe na umana i pese ia so tuai ia ona so mai ai lea ma le sasaanga malisi a fionga i Pilipitelo malisi e sausanoa ai le fionga i a Stefano o le pulo malisi la langi ia mafionga ia i Pilipitelo ia ona whaasolo toilo le tato proklame ia mai asipa ia lua malenga na whalalo ala tatatu tato pese ia lua ia ona so i lolo le talaino le tato whaamoe kai
Thank you.